ekdom. Gen gana. Photo bujak lai. Park. Chini sajang lai to. ADC park o phailaijak chwng. Iko manai bai khe. Tei masa kumui tongo. Amo khe habra khe. Sele bo bo ayang rang sakar ga thang. Happen park ni side tongo do borok. Tongthokjak bai khe sade norok phaimani. Tongthokya, tongthokya phaikha ta. Ta photo rok bujak lai se. Khum kwrwi kho tabuk. Koloman, koloman mano sa. Sunday ni bagwi borok rok se aswk kwrwi kom se. Tei se tungma jora bwla. Ai, naring narwk bai de ani mwnai swrwngnai ko. Iko obo tei masa khe na re. Tamo aswk lengjak khai hino na. Khum rok ja aswk wngko ya khu. Khum rok aswk kwrwi tabuk kainani bagwi tiyari khai tongwi ta. Ulo ulo tongma sa tiko. Naibai di ko, naibai di. Khumsa kwrwi bwla sa kaisa phano. Khumsa kwrwi na hadi. Jotono kaina bagwi. Ko, ayang bwskang thangwi phunuk belai. Hai oro khe tam twi riya sa, twi bo riya na hadi. Borok kwrwi bwla ta se. Khumrogo ko. Naibai di, Khumulwng park. Ayang khumra na ta. Je nugya ro naibai di ani bwla kaham khe. E, aswk khumrok kwrwi khe tabuk. Oh, koibu bagra rwngni mung thung swnam phlai khe. Oh. Omo na, omo paisa la rwngai. Ih, koyang. Murti rok tongo bubagra. Bana khe bana. Ang pasar. Oh, morok khe couple rok wng tina. Couple, couple khe phailai. Tabuk khe sok pai laikha o jaga o, oro waying rok choklainani hinwi kisa bathak laikha, waying choklaina nai tongo ta. Pura twi tuku baikha hwnkhe no ma o haino phat phat khe ma thang laikha hwnkhe bo bwkhanai bwkhwnwi ranliya ani ekdom current bo kwrwi sini yango tini current swnam bwla hwnkhe ba. Ekdom tungmani tungmani sangatik mar wngsukha hwnkhe tabuk ang waying bo akhini chona kirio tamjani hai mane kaya balukha hwnkhe bai kirio ta ang emne se waying rok aswk kaimaya bokhorok mihimo but haiphano ekdom kawi aram nangkha bai bai mwnwi laisuku mwnwi laisuku hinkhe o jaga narnai bo kwrwi hinkhe ba narnai tongkha hwnkhe taisa hong hong khe kaimang ta hwnkhe taisa. Phan khe mane hong hong khe kada muchungmani ta. Yang khe phano borok bo kwrwi hinkhe mwnaino mobile rom re rekha hinkhe bai kebo se kwrwi o kumui bo logi thangliya hinkhe ba chwng khoroktham se hinkhe ba boroni wngkoi mansinai ba. Tabuk khe ma wngkhok ang. Kolom suka. Waying rok choklai wngkha bo tongphla kha ta. Ayang khalai tabuk chwng saka o. Mikhumu choi thangkha. Mikhumu bai thangkha. Mikhumu haplok ses. Mikhumu haplok. O, mikhumu satisi. Mikhumu sati ses. Ma. Oro himlai mangno tongkhala lai. Oi, oro se kaisa. Ni aro gana de, gana de, sap khajaknai khe pura. Aphuru tabuk to khum kainani somoi. Tabuk khum kai tongo. De, de baikha, de baikha khum rok. Ses wngbaikha. Kaisa bo khum kwrwi hai himi himi lenglainai te tini oro kolomwi. Ee, aro thanglainai chwng tabuk. Kalainai hindi tabuk. Ba, ee. Aro thanglai kisa nokar phai tongo. Nokar sik sik. Habwi tonglaikha dela. Ee, chwrai rok da se. Chwrai rok kai kisi khe ses. Malaijaknai jaga samo. Bolong wngkha bolong. Ee, omo hai se naithokjak ang. Omo wngkha khangkha hai twi sina ha twi. Kosom. Yang, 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 hawa yang se. Abo, yang tak se swnam bika. Pathorla. Ha, leng suka oro hachal tola tola khulai ma. Ni yang twi rijak ya tang hin thang sina. Photo bujak lai gina ko, pathoro achugwi. Selfie nai tongo oro selfie. Ang khe kolomani ekdom thwidi thwidi wngjak. Naidi to. Iko. Aswk kutung khwna. Borok post rwma. Laimung tini kolom twi sara sara nogo sogwi laiyan se. Yang pathor. Ang korbi sabo. Awas view naithok kha. Watwi wakha. Watwi wakha biyang khanai se se. Nang khar thanai. Watwi kwlai tongkha. Watwi manjak tongnai. Watwi manjak tukui thani. Twi thangma jang kisa kolom mani. Kolom soka chwng ekdom mwkhang rok thana hamliya. Photo bujak na tabuk oro chwng. Nai chwng tabuk oro kisa selfie nawi yang bwskango lerjagwi tongkha yang. Kubun naisingwi lerjagwi tongkha. Chwng yang se photo rok bujalai se. Hai de. Murti de. Colour kak bai kha. O bwlai no ang ekdom naithokjak sukha, ekdom kwchak kwchak thasong sukha. Gen gana. Photo bujak lai. Tabuk khe chwng park ni ongkhorwi Jirania o kisa thana hinwi tongo, Jirania bazar o, o kumui song eko mobile ni temper thainani hinwi thanglai tonglaio ta tabuk. Ekdom tini bazar ni din ya, teibo Sunday o hwnkhe Jirania bazar, amoni bagwi Jirania bazar o chwng tabuk thanglai tonglaio. Tabuk hwnkhe sokpaikha eko mobile dogano sokpaikha, amo se thenani naikha do. First thena naimani, temper thema se wngya wngwi bo taisa mane swbai khibiwi tei kaisa thepana naimani ta, thepana naima se amo se full wngya tamo pura temper full wngya hinwi nailaikha, naima se ah jaga o. Twswk wngliya mane manliya ta ojon manliya bo naisukha naiphano mobile ni kwrwi ta. Hwnkhe chwng alada dogan se ma thangsio tabuk hwnkhe haino hai Khumulwngo phirogwi phaiwi oro bai face wash rok painani hinwi nailai tonglaio hair clip rok. Amo se face wash simi nakha hair clip hwnkhe bo naithok chaliya bo nail polish nana naimani bo colour sitra hinwi hamjakliya hwnkhe bo nalailiya o jaga o je paina tong pailaikha ta paimani yagulo hwnkhe chwng chalainani thanglainani tongwi ko. Chini chajaknai ko. Hwnkhe chwng phirogwi tongkha. Ayang eko Khumtiya tei se phailaisugo. Ayang thok danani hinwi ADC o kwtham thok rok maya rok hinwi da bathaklailiya sido. Hinkhe ayang tei phailaikha ta. Finally, nogo sokpaikha tabuk, fresh up wngkhana, hinkhe haino hai malai sinai next vlog o.